Mo ma phaijago hota. Mo ulu nahanai rok. Installment bo soya time le nogo tong sido. Tini malaiya hwnkhe, tini oro thwi phano thanai ang bo. Tini sidin malaiya hwnkhe le ang ani bo chakri ni bepar le. Mo dang si. Daily himo thango satongo atwi. Sudro se tor thamwi se ramai age bohok kaslai chang tongmani. Mo dang si. Nogo tongoi malik rok. O Pranab. Tamo? Hai, tamo se hinko aswk somino phai phaimani norok Ashirbad o loan naharwi kisti suimaya, installment suimaya, soi phai mwkhang sini koro takbo. Ba, ba. O, kaham bai khe khaijak liya ta. Loan bangmani sini koroi thang siwo. Bo phaio, bo phaio. Ashirbad ni bo, yang bondo ni bo tongo hwnkha khe. O, hai se. Kaisa se sui mangraya kho tesa. Bondon tondon pho Ashirbad ni tang ba. Abo borok tha nini bwsai. Nogono tong turik. Tini je account tlangna nango ang. Bo phaina kisa les lewano sir. Biyang bo thaka sido. Saibo kwlangya. Kha rok phaisiri ta hwnkhe. Ani yago bo rang kwrwi. Borok khna khna hin tong. Ha? Tini khna, tini khna himang no. Daily phaio, thango phaio. Ang khe ba chakri khai, ang khe chana nangya diba? Ani upor bo saka bo kotor tong bole. Amtwi ya sir. Ha? Mai rok bo kisa rai toni wngkha kheto o rang sodong dokho tao khepe. Khai miya mai phan bagar tlang ang tini tlai khe thas thai ang tini o thui phan tongnai. Hai khna kha ang chakman bebasa khai no sir. Ehe ang nasing thana nini bwsa khai khe ton. Himni nogo boro aswk na turi. O khna phaisi re sir nasina nangya. Ya bo tini phai ban si thangmano. Abang sai miya. Nok thokat pa mano, ang malai ya khe thas thai ang tini oro thui pan tongnai. Ang tei swlang ang tini, tini tlai ya khe swng ya ang. Ako tongani sir ang phone phan khai rwmano, Ashirbad master phaio hwnwi. Phone si borok ri jakha. Ha? Phone ta khai de, phone ma kha khe bo ang phaio khna kha khe tei phai glak. Tu tu phone tu bwsang tu ton phai nwng. Ulo khai aste aste kuna tei rogo message rok khai rwmano. Khaya sir kobor de. Tu hedi yang tu hedi ang bisas kwrwi. Borok phaijin sakai phaio bo. Ehe, ehe. Tu hedi. Wngna kwrwi, wngna kwrwi. Ta sadi. Ang jaga nasing thanai. Hai mo phone hana thang ta swi lekha. Tu bode phone rok khai to text rok. Yang tu tu phone. Pa, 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 bisas khai miya no, no le. Iko sir tongani tabuk se khainani. Oro bere ton phone ta khai de, bere ton de. Phone khai khe ang phai sai man khe no. Tei phai khe bere ton de, bere ton de. Khai nai ya bere ton de ang nasing tlang na tini jai khe phano. Phone khai khe bo doi sok pai nani. Ehe, o ma, ano nuk khang kai, ano tong hoi sai man khe bo tei phai liya nogo. Tini jai khe nasing tlang nani ang. Bo ya khe phai phan jing thang mano sir. Call khai ya hwnkhe. Call khai de wan hinta. Ehe, ehe, ta khai di, ta khai di. Phone ta khai di, ang tongwi sai man khe bo first phai glak khe. O, bai buje, phone ta khai di. Ton, aro ton, ton. Ton kang nasing tongna tabuk, koito baji gana gana. Tin dam nasing ne ang. Je salthai sa nasing nai. Do ko nasing nai hin toni sir. Ang nokni kam rok khai gana kisa. Thani, thani, thani. O ma, saita bis bai no tao phaya. Tini nasing thana, sana khe sana. Uff, mo nok malik bo. Kwrwi nung no abai ri mano jaya. Twi glass se khan phaya. Cha le khan na koi. Tu. Mai khuchuka. Eta ain la chakri khema twi mang se nai ka. Bo hong si to. Mo nogo bo thangya, bwsai bo nogo kwrwi, mo parani borok tamo hinwi nangkhe. Oro thu bwsa wng tongkha, nogo se thangliya. O bwsai bo phailangliya. Mo bui tamo hinani nukhang hwnkhe kwpal. Oh, tini le bazar khaimano hai lekha. Man bwrwi no si tok ban soni mar nai. Oma, asai masa si bwle. Oma, kiri kha ano nasin dokona mo. 3-4 mas khe sirje bwla. Oma, kiri kha ang tei habliya. Ram rok 14 bosor bonobas tong ang 28 bosor phan tongnai tobo haya. Mo mas ma kharnai ang kiri kha. Ako, nwng khai tang o rang no suna khai soi paiya hino. Se ang khai daily no nogo sai tongo, nwng khai bini kwbwi kwrwi hinkhe khar tongwi yo. Ebe no lachi ma hicha, yang le biri maisa bwtwi bo wng tongkha, tam bo tang tongkha, ebe no sai tong nogo. Se daisina hinna suka tini. Suna khai soi pai si de. Ang bo suna bai seja khai tongo, abono phung simi dibor jora hai mai se phaio, tarpore horo dudi khai tongmani ang bo phung sari dibor no dudi khai tongo. Ang bo suna hinwi seja khai tongo, kwchwk kwrwi hinkhe amono malini thani ang rang sana tongo, amono mano mano siro. Ang suna bai seja khai tongo, tam khaina ba. Habere rana suka ang khai tei bwswk thokai sasinani hino. Amtwi ta khaisire nwng ano. Ebe jana suka ang tabuk le. Kaham deng tokha, hamya deng tokha, borok borok bo aswk phaibai. Ang khai nogo daily ni saichung. Bihiya reng tokha, tamo wng tokha, bihiya roro mwkhang nugwi si jang le. Nogo gana guni bo borok kwrwi yang le, chirikhok nukhung bo oi hin, oi hinai masa phano tongola. Kinima hicha. Ari tanglai rini ya tongsinai bang hinwi. O nok rok tangmani guni ang bo ri kwlai tongkha ta, nwng nok tani nok tani thona jaga kwrwi hinwi sao hwnkhe ba buini hai nok kotor kotor tongna muchung khe tangri thani khe tabuk khe ri kwlai tongkha ta, ang bo sonani tongo, tamo khaina ba. Iko ani duty time hin tongkha ma thangjago ang tabuk khe saring tongkha ba, olo khe ang manager bai khulukjago bono. Thani, horo bo thangdi, saro bo thangdi. Duty mang, duty mang. Kok kaham kwrwng khe kok bo salimung kwrwi kha, waisa phano kwchang kwchang khaiwi. Mwtwi khe bui ba khana twi tei. Ang khe tamo khaina ba, ang duty khai hwnkhe o rang no bwkha loan sobaina ba, ani bai se ang ma khai thang bwle. Ang tei hamya tamo sudi ang o loan jese phano sobainai, ang sudi jor hore ang duty thang tongkha. Thani, thani. Iko kharni hola sot. Hindi, hindi. Khe lekha, oro khe manager masing tongo na, kutuk gana. Thangya ba je phone khai. Mo, ang khe jolo jana jale, chwla wngwi achai hai, pura sing sing. Nono samung jotono hai khe se loan no naharwi noro tari nang pho, ya khe ta chajak le ano. Be thapo biko, ya hai khe de. Biko bera tu dek, tiffin ro dakha bego. Hi, hi. Tiffin bo tikano nuli bego. Dajang no. Doko. Rogo na ang kisa. Nwng le rokomo rokom muti rwlai than do. Laiya. Dogoro soi thu de, thuna hwnkhe. Muti rwlai ta lai de. Kobor de. Laijak le. Nogo rok thika manai ni. Thosana, thosana. Thosana, tini khai. Tini no. Thosak, thosak, thosak. Thoi tongo ton. Aram khaino. Thosok no. Lochongna ta. Manwi rok. Jeti thosak. Mo khulak bai lotong mamla. Tam biko mo kun phani kwrwi bwle ro. Thu. Tol nai masa. Te, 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 tu. Mo se nok dalan bla, boi mang se bla ro. Oro, oro dada ro tong no. Ka ho se phone mang khai. Sama ta. Kuda ta hai aswk. Mani ke ton bai. Mo ration card ta hai burung burung hai ton bai siro. Che, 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 mo chita magana kha bwle. Buku buku se phaisi bwle mo. Du. Thu, mo ri khai rong tang khai ni. Rangchak rijak phano tongkha hwnkhe twlang thang rangchak rok phano mankha hwnkhe. Dogono sai ba ani jaga no rang tongmani bwle. Hu, huda se bwle huda. Mo wngnai jaya. Thu, mo tam kun phan kwrwi oro. Oh, tam sa nwng oro tam khaila sap sa nwng. Hey! Oh, tamo? Chiri khong ta le. Ta chiri khore. Mo hi, boho ka sului bu se kari ruane. Ma. Ako, ta chiri khok de. Chiri khok de. Ako tamo sa de. Ta chiri khok de. Chiri khok ya ako. Mo wasano mokolo dawi ekra khine. Tam khaisa nwng oro? Mani khongna phaio. Oh, sikok sikok sa ka sikok phaikha. Ta chiri khore hi hapka, has hapka, hapka hi mokolo hapka, hi hi hapka. Mo koijon borok mokol kari kha seman nwng saja ma? Ha? Koijon kari kha? Sai khna no no. Tak bai 100 plus wng tongo. Ako yakar de. Borok yakar nwng khar thang boro. Ha? Buino sari phuru para guri oi. Saya, saya, yakar, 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 yakar sini. Yakar ya, thanai nwng, ta horni bisingno. Ako yakar sini, abo kiri khang, yakar de. Tam tam tong kari di, kari nai kari rohor di. Kun kwrwi tam tang tong nwng, ang thani kun kwrwi ko, mafia rok simi se. Turi, turi, mino rangchak risa kari di. Boro rangchak risa tongna chini nogo, kwrwi naituk nai bidi, jotono, kwrwi kunu phano. Boro tongna tong sini rangchak risa. Mo no. Totora ni kha. Mo mo nokholi mang sibili paikari mama, mela paima se, 20 taka jora riwi mafia rok paimani. Mo bo jang 40 taka ri paima se, mungko o dukan thangwi Sonthola bazar o. Akon rang boro toni kha di rang, rang, rang phone kar de. Boro ni da, bo rang tongnani chini thani. Khoksa phano kwrwi naituk nai bai jotono. Nwng khoksa phano kun phano mangala than naitukwi naina khai. Naitukwi di. Thokai? Mwswk nok kaham se kaham tangwi de rang kwrwi sai tong. Boros thogwi tong bwlasa. Kwrwi, chini o kun phansi mungsa phansi kwrwi. Mwtwi wngwi no kaphla lai ma tongo. Yang bwsai bo abani duty mamang hopung sapung. Thut! Mo bo jat bikhari nogo sobai si bwle. Aswk bahan gwnang wng phaimani buku, buku, buku se jora chawi. Che, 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 che. Phatar twi kaham nugwi namkha sala tola patala sing thasi bwle mo bo. Bono masa bo dren phaio, khoksa ban soi miya. Tini bo phai thang phaio. Bono bo yang khai asibad bo. Khwla phung khe first phaijugo ano. Tamo se hoka wana masa bo kwrwi yang khai. Uff. Nwng bo sai tongkha. Tamo twlangnani ano nogo phai hinba. Uff. Chinta nangmani ang kha bwrwi sunani khwna khai teisa first phaijugo ano. Tam tong sani na bai khai. Rang te. Rang mang so bego ba, nong solai no rang tong te. Ani jago ba. Nong haja kwrwng tong na sa. Wng lang an thokai. Ngini ara aswk rang tong tong, wngkhe nwng tang sikok khai mani khok tong sa. O so. Tabuk no jail ni yok phai dorop. Lama o kaisa nok nugwi ah jaga khogwi se 2 lakh rang twi phaikha. Nong swlai ba angno chap le, thut, gorib rok. Hudda nok simi dalan paki phu. Tula, tohon kani ani gina. Tongla gana rang thokai. O, soi, thokai sai tong oro. Tam thokai na to. Biko, biko. Tura kon ore kena de ano. Tang de. Oh, sikorok se kwpal hamsi tabuk khai. Chini khai kwpal se hamliya, chakri khai tong bo sosi. Tura kon han kise ano. Olo phan churi wana. Tam kise kwlang hai ba jotono kwlang ane sot sat nangya. Phiya nwng ani kok thaisa ma khwnanai. Ako tam kok bo. Ang aswk jail o 6 mas tongwi mani kaisa manwi chana muchung sukha. Aboni bagwi se nono sana naio. Painai ta tam chana ba? Ang bo hainse maya khoi tongo, kwnwi kwnwi hin chalai ano. Hainse di borok mai ma chaya, mairum kwrwi. Thani khe dogano painai de. A bazar ni manwi chana bagwi hinkhe ang nini oro pha phaikha hwnba? Tak borok manani horni 12ta rok baji thangkha. Mang thangkha hwnkhe ba swi rok simi malai ta. Ako, tam chana hino nono. Mwkhwtwng mukhung mungsa phano paijak kwrwi, song chana phano. Tam chana nang tabuk nono, kun phan si kwrwi nogo, paijak rok bo. Abo sai jok na ble ang nono, je tongmani jotono twlang hambai hinwi. Tam chana nono ang tabuk. Abo chajaknai boya, nwngjaknai boya. Khoroksa chwla, khoroksa bwrwini thani tam manba. Abo tong hotok cha thotok se. Saimaya de bana. Ha? Tam gan tam salai ne? Phatang khe gan tamo salai no. Emne khai Bluetooth rok se kwrwi chini nogo. Phone o recharge kwrwi. Phone o ban tamo salai je download khaijak phaning khe phaning mwsalai no. Thut murkho. Gan boya tan boya bo. Nwng nini bwsai bwrwi khe tongthok ba? Ha? Kisa bo sai maya da nwng? Berano tamo gupor toni gupor. Nakhi. Uma, hi, hi, abole wngla. Uma, tamo ma kok ni amo? Abo ani bwsai sere sengya, ani bwsai ni amo. Nwng o rang kam da nang na nangya? Nango. Hingkai, jeng samani khaidi. Ako mo joto de? Jotono kwlangnai nono. Ako to ringke. Tak borokno se jeng samani swkang khaidi ta kam, tarpore se aphuru se riwano rang ba. Amo khe. Nwng khwna phungo loan sona da suya. Loan sona muchung hwnkhe mo nono kwlang thanai. Teibo nangkhai nono riphainai ang. Nani kok khwna kha hwnkhe jeng samani samung khaikha hwnkhe. Ako ani bwsai sai mankhe. Hei! Saimaya nini bwsai. Ako akon, no sida akon mo. Tasari nwng bo, hwnkhe mo degar khapka, nini o bwchalai no. Da akon, tasari hwnkhe nwng bo do. Abo chwng kwnwi ni kok phiya. Nwng se. Ako no siri ni moro. Ako morang na haka do. Rinai, nan seng. Kok khana de. O bego tebo tongkho. Diamond ni chain phone tongkho na ble. Ako na haba na abo kwlang di da no. Nan kok si khana ya kho wngkha. Khana ako mo chakro no sidi habai wano. Mo ba hai nom na se sikiri dora. Mo tam tong bai hi. Mo ba u wak sok puro hai no mun khe sok ma se. Phare kon. Ala. 6 mas ni pore. Phade akon. Ne. O akon light rok bwthar de. Hut, light bwthar nang ba. Thok tong oro chwng kwnwi ni bade. Tamo CC camera rok thepajak da. Khulumkha. Tin se 6 mas ni pore training rijak balok suka. Tini khai tini no. Khulumkha akon. Kam kaham khaina swkang khulumna nangnai bile. Oh. Mo aswk air filter rok jam wng tongmani, tai se clear wng thangbai sio. Akon mo hai aswk test drive khaimani, mo hai mileage hinwi mas maya kho. Hambai. Iko ni morok tang di. Tahani abo nangliya tabuk. Abo borok twlang nasinani. Tak bak mwkhang khulugwi thangma kha. Hor ba sab tei nuksinani. Ako to ni rang kwlang de ha. Rikha bwla ha nono. Nwng tep tongwi thangma khe rang sang do. Tak borok kwlang sina se. Tei waisa phai borok kwlang ta hino. Hai tu de abo kwrwi khe ang phai na sa. Tak kwlang liya 2 lakh aro kwlangjak. Tei borok rang san tongkho. Kwlang liya tei. Wngkha mo ma kwlangnai. Borok aro diamond rok borok tongo aro kwrwi kunu phano. Ani jacket simbar da aro jacket hamya kaisa tongo. Bukur kukjak jail o tongphuru. Ha. Tongmani tei kunu kwrwi. Tongo tongo kwlangna nangya. Ari omo bwrwi rok khaino thokijakma hinjak tongo. Nwng se kwrwi wngsa wngkha. Abba hin thoki naimas nono tamo hwnwi. Ang bo tei olo su sibi doro phano magalak hin tongo ta. Dok hwnwi thangma kolok khe phaiya nani bwsai thang sini hwnkhe. Tabuk phaiyani hoi ekta rogo. Hani bohoron hayo. Akon abo bag buk narwk sidi. Ang mo sim pan twlang ma thajini bole chakur beng thanga. Mo ahai chikri drop twlang ma thajinai. Borok mo thuya se thang ma sinai hino. Bag buk kwrwi tabuk. Thana thang sini thang. Akon, awson kok. Tei waisa puro Godrej rogo rang dai tondi. Ho, jakha. Nai nai na khorang bwswk tong. Oh. Wngkha ta khe tei liya. Tamo bai no bondor musunai, asibar musunai. Tak si sadi khe thuma jago kisa. Nangsuka. Sal phano rest kwrwi. Tamo doga khulujak khulujak se. O bwrwi ba tamo kis kiriya bwle tamo ang doga soimo soi kwlangya. Mwtwi lai lai thangna bwle aphuru bo sai kwlangma doga soya. Nangsuka. O sir bo rang 2 lakh sridi manliya. Ang baino asibar rok naharwi room rok ma soi tong sio tabuk. Hor sal nogo ma tongliya. Ang bwrwi no logi ri maliya. Oro je duty khaima tong se, nang suka, sobai nai gana. Ei, Dugunang, Dugunang. Ei. Pa, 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 ang je thang phuru simi nwng ba. Rokomani bwle. Yo, tao no phaita, phung ai thaka tao de. Bwse kung ma. Tamo nwng to rok. Phiyogwi thusa, amo nono sai kana kha bwsa dok soi thuri hinwi. Dok soi galang mani onek kam dikha sai mano. Tamo bwtwi ba, tam bag khai boro ma khasa, tini nogo twi bag kwrwi bwlasa. O tam tong thangna. Tamo bo tong baro, samni bag omo? Sikok phaio tini nogo tini. Ha? Sikok phaio. Hwnkhe, nwng kunu saimaya sikok phaimani? Tam saimaya sa, chini nogo tam tong sa, bo twlang mani. Ma, hwnkhe nwng kunu rwdi wngkha? O, tamo tong le? Mani chari kota bono. Hai, tamo mairok chari rok tong sa bono, sikok rokno. O, chini nogo khoroksa ni manwi kunchi kwrwi hwnkhe kha. Ang bo mo mami sok chadi hinwi hwnkha khe sikok bo ang bo mami sok chari hoka ta. Tamo tong le. Do phiyok tonmani onek se lab wngkha. Chakha. Manwi rok ma rwkha, eko mo bag rok ma rwkha. Hai, tamo sikok bono rang galang thangsa, sikok ba manwi khwnwi ma khe je mano je khok tlango, tamo no rang galang thangsa, tamo nini sikok nini sinijak de. Sinijak de no rang galang thang. Hai kunu line rok tong, cholai tong, sikok bai. Hei kobor, tamo na tong. 6 mas ni masa ya phu bo. Hwnkhe ang chari rohorkha ta. Hamjagwi rang kwlai thangkha ta bono, 2 lakh rang tongo o jaga o. Pa, nwng hamjagwi 6 mas ni bo mai se chari homa bai de. Nono kwlang thangkha rang. Athro sikok kaham o. Wana kang le. Amtwi sikok kaham khwnaya kho, nuk nuya kho. Asa asai phaimani. Kaham ta. Wngkha si, ekam khaisi di. Tei khe bono masa he nwng. Time wng tongkha na yang khai. Nwng nogo thangwi tongni khaisi di. Ang bo bwsamo le thangkha tini khai kisa. Ni rang twlang thangsi di. Jotono pai di ka bai si di. Oh my yo, rangchak rang bangmani, bwdai sikok kaham ma se, rang nono hamjai kwlang thangkhe. O jail o 6 mas rok, dal bwtwi bai se mai chai bo tei o khai tong se hai de. Tai se nwng mami mui bo songna kwrwng, tei thokjak tong se hai sikok. O sikok le tamo lokhi mwtai de wngkhai no, aswk je hai ari khe rang kwlang thangkha bagwi. Ma, o dom top chakha ani. Thana ko. Asi borok sono rung katikha. Top chakha. Ma. Bo sachi maya. Manwi chari ho wng sao bono. Bo manwi chari ho bo sachi man bo. Thuna tisa, muktwi si paya.